Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak Cäŋ Ŋäth. Ɛ no̱o̱ŋ yɛ ruacɛ mɛ kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bi rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱ gua̱thdan pay la rɛc. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Jɛn cäŋ ɛ jek South Sudan Independent kɛ jɛ. Kiɛ mi ɛ jek ɛ ciaŋ cuɔp, you know. Ciaŋ ɛ bec bec ɛ ci kumɛ South Sudan kiɛ mi ci ji̱ South Sudan ɛ jek rɛy wec kä Sudan, piny jalapni kɛ run ti ŋuan. You know, ci Kuoth kɛ ka̱m mundiɛn, you know, kɛ cäŋ ɛ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2011. Ɛnɔnɔ, kɛ ko̱r diaal kɔn ya tɛr kɛ jalap, ci ri̱w nɛn ti ŋuan cikɛ li̱w, ta̱yɛ cäŋ na jiäk kɛ jɛ kumɛ jalap, you know, kɛ cɛ na ŋi̱eec kɛ dup ti gööl. You know, cɛ na ŋi̱eec kɛ daar, you know, bɛ jɛ lo̱ŋ. So, ɛn ɣöö bi kum South Sudan bɛ rɔɔdɛ bi yath piny. You know, bɛ rɔɔdɛ bi yath piny kɛ cäŋ kä 9, you know, kä jɛn pay 7 ruɔ̱n 2011. Ɛn walɛ, you know, ɛ cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Mi nyoth ɣöö ɛn independence, South Sudan independence cɛ tekɛ run 14. Run 14 rɛy independence kä. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci kum South Sudan cɛ bi raar kä jalap. Cɛ ku ben cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Ɛnɔ. Kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛnɔ, cu ko̱r cu rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk kɛ rɔɔdɛ. Ko̱r ëëdan ëë tuɔɔk rɔɔdɛ kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ cärɛ kɛ mi dee lar ni unfinished business kä Ja̱a̱ŋ kɛ nyiriɛn kiɛ kɛ lo̱kdiɛn kɛ Nuäärɛ. Kɛ kɛn kɔn runi diaal ëë kɔn ti kɛn kä plan, strategy, wecdan dee kɛn Nuäärɛ dee kɛn kɛ näk kɛ jɛ, dee kɛn koc kɛ jɛ rɛy kuäärä, you know, kɛ nɛy ti ŋuan dual na kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ tëë diaal ëë kɔn in latkɛ ɛ jɛn ɣöö Doctor Riek Machar ba kuäär. Nɔmɔ nyiir kɛnɛ lo̱k kɛnɛ. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci Doctor John Garang de Mabior cɛ li̱w kɛ 2005. You know, guic kɛ jɛn ɛ Doctor Riek Machar, you know, diaak kuäärä mi ci Garang mi cɛ li̱w. Instead, a ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ ka̱n. Ci Doctor Riek Machar bä cɛ make sure ɛn ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ kuäär ni̱t bɛ jɛ jek ala president. Gua̱th ëëdan ëë lat kɛ CPA thi̱n, you know, kɛ bi South Sudan bɛ bä raar, ba cɔl South Sudan bɛ independent bɛ jɛ jek. Ci South Sudan, ci Doctor Riek Machar cɛ campaign cɛ jɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Kiir Mayardit, kɛ bi Kiir Mayardit, you know, bɛ wec bɛ jɛ ruac ala kuäär ɛ nhiam, ala first president kä South Sudan in history. Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ wut Jäŋä kä Warrap State. You know, wut ɛ cɔal kɛ mɛ John Garang de Mabior jɛn ɛ wut Jäŋä Bor, ɛ lo̱ Ja̱ŋ Bor. So kɛ dee diaal a ti mëë dan lat kɛ guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee fairness dee thi̱n, dee pär dee thi̱n, but Ja̱a̱ŋ te kɛn kɛ plan diɛn. Kɛ jɛn 2013 ɛmɔ, you know, cukɛ ko̱r yu tok kɛ diec jiɛn mi ci kɛn ɛ ŋi̱eec secretly kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, you know, cukɛ Nuääri, cukɛ ni go̱r nɔ bi kɛn kɛ näk. Of course, a la riɛk bek kɛ gua̱th ëëdan ëë ci Doctor Machar cɛ lar ɣöö bɛ rɔɔdɛ cuŋ. A jɛn ni bɛ la kuäär, but I think nɛmɛ ci jɛn dan dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ wec dee a riɔ̱k kɛ jɛ, ɣöö mi ci ram kɛl, mi ci kuäär, ci politician kɛl lar ni ɣöö ɣän a bä rɔ, bä campaign a la kuäär, you know. Ɛŋu mi jak Kiir Mayardit kɔ bɛ dual kä derɛ jɛ pal ɣöö cuŋ rɔɔdɛ. Mi ŋiɛc jɛn ɣöö thil ti jiäk ti lätdɛ. So diɛw jɛ, he should have allow Doctor Riek Machar ɣöö derɛ rɔɔdɛ cuŋ ala kuäär nhiam. 'Cause dee wä tuɔɔk bä gua̱thdan ɛn wa kueny kua̱r wa jɛ la̱t thi̱n, ala gua̱thdan ɛn kua vote kua jɛ la̱t. But cɛ dee determine ɛn ɣöö no, ɛn cɛn a go̱r ɛn ɣöö bi Doctor Riek Machar bɛ la kuäär. Thil diɛw jɛ thilɛ jɛn ɛmɔni. Kɛ ti na ko dee democracy derɛ ben, but Ja̱a̱ŋ cikɛ nhɔk ɛn ɣöö tëëkɛ democracy mi dee bi rɛy wi̱c kä South Sudan. So nɔmɔ ɛ kɛl mi lät Ja̱a̱ŋ, ɛ kä nyier Ja̱a̱ŋ ɛ cu mɛn tämɛ ɛn ɣöö cikɛ ni go̱r ɛn Doctor Riek Machar tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi derɛ jek. So jɔw mɛ di yɛn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö Independent Day dee jɛ celebrate mi te mal tëë thi̱n. Ban mi thilɛ mal ce̱tkɛ mi tuɔɔkä nɔ dɛr bɛc ɛmɛth. So jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn mɔ. Gua̱th mɛ go̱r jɛn ɣöö banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ nɔ, jɔw mɛ dɛr a wä kɛ kui̱ Nuɛri. Ala gaat Nuɛri in kɔn tin ti cucä ŋäc kɔn ɛ cuc gaat Nuɛri lo̱ŋ. Cucä da̱a̱n cuc kɛ kɛ ɛnɔ go̱r läni. Ban jɔw ban jɛ liŋ kɛɛl. Ɛŋu mi ca lät cakɛ jɛ kɛ jɛ a gaat Nuɛri kɛ jɛ mɔ, ŋuɛni Nuɛri. Gaat Nuɛri ti ŋuan cikɛ thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Duŋdɛ ɣöö ka̱n kä moc kɛ lät. Ɛŋu mi pen kɛ ɣöö dee kɛ lät dee kɛn kɛ jek ɔ kä ɛŋa mi dee thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ci kɛn lät ci kɛn jek kɛ jɛ. Ti dup ti ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ti pen gaat Nuɛri ɣöö dee kɛn lät dee kɛn kɛ jek. Ala gaat Nuɛri ŋuan kɛ ɣöö nhɔk kɛn ɣöö dee kɛ lät ba tëëkɛ ti ŋuan ti pen kɛ ɣöö dee kɛ lät dee kɛn kɛ jek ɛnɔ. Gaat Nuɛri nhɔk kɛn lat. Ɛnɔnɔ ci raan ɛ go̱r ni ɣöö derɛ nyuur baŋ, you know. Ɛnɔ, mi ŋa̱c kɛn mɔ. Duundɛ ɣöö ci raan cɛ baŋ cɛ jɛ dee lat ɛn ɣöö wi̱i̱ gua̱a̱ lat jiök ji̱n ɣöö wä lɛni kä thil lat mi ka̱m kɛ ji̱ ba I don't think ɛn ɛmɔ dee ram mi gua̱a̱. Ɛnɔnɔ. Mi thil lat mi ka̱m kɛ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n bi kulɛ lat ci lat ci dee lat ci dee lat ci dee lat baŋ. So nɛmɛ ɛ one factor ɛnɔ, mi dɔ̱ŋ thilɛ lat mi dee gaat Nuɛr dee jɛ lat. Ci gaat Nuɛrä cɛ thuk cɛ jɛ dee lɛp mi thilɛ yio̱w ti tuɔɔk kɛ lat. You know, yio̱w ti tuɔɔk kɛ nyɛ gas kɛ kɛ. Ko̱n tämɛ, mi ji̱ ram mi go̱o̱r dɔ̱ŋ bi wä nhiam mi tiek yio̱w dɔ̱ŋ deri thuk deri cu lɛp. A di lɛp kɛ thuk mi deri ŋuak deri kɛ kɔak thi̱n ce̱tkɛ kuak. Ba dee raan deri yio̱w deri kɛ ji̱kni kä ji̱n ɔ thilɛ ji̱ foundation. So gaat Nuɛrä ci kɛn lo̱k ni lat. Ko̱ mi ci raan cɛ wä wëë kä muktäb di ji̱ Nuɛrä mɔ. You know, bi lo̱k. Bi tuɔ̱ŋ jɛ raar ɛn ɣöö ciɛ dee moc kɛ la̱t. La ɣöö raan ɛ wä wëë kä muktäb Nuäärä ba wä tuk. So nɛmɛ cɛ Nuääri bä tin gaat Nuäärä cɛ kɛ pen ɣöö dee raan dee la̱t dee jɛ jek. You know. A kol a raan a liip ni watdɛ ɛn ɣöö watdɛ a kɔn ben. Dɔ̱ŋ di position tëë thi̱n so bi position mɔ bi ram piny kä ɣöö tëë kɛ watdɛ mi bëë. Kɛ ɣöö bi ka̱mɛ. Ɛn ɛmɔ dee gat kiɛ gaat Nuäär dee kɛ lät kulɛ jek i̱di rɛydun yɛn i̱ ti kɔn tin kulɛ la kua̱r tin kɔn tin tekɛ muk ta̱a̱p. Ɛn gua̱th ti thi̱n ɔ kä ti kɛ position mi lɔr la thuɔ̱k, why not? Ɛŋu mi ca gaat Nuäär ca lät lät kɛ jɛ mɔ? But ɣöö ji̱n ti kɛ wat mi li̱i̱p kä ɣöö bi lath gua̱th mɔ. Ɛ mi ci gaat Nuäär ɛ bä cɛ lɛ wä jiäkni juɔ̱r kä muk täp. You know, ce̱tkɛ min daan lɛ rɔɔdɛ. Gaat Nuäär nɔ puɔ̱nynɛ ba jɛ pen la̱t ɛ cäŋ ti la̱t tëë thi̱n. Kɛ ɣöö juɔ̱ɔ̱r gɛ̈m mi tekɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ gɛ̈m mi bec bec. Ɛnɔnɔ. Cikɛ Nuäär cikɛn ka nhök ɣöö dee kɛ lät. Cikɛn a nhök ɛn ɣöö dee kɛn ti gua̱l ɛn. Ba kulɛ lɛl i̱di̱n mi di̱i̱t ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ bi gaat Nuäär bɛ la̱t bɛ ɣöö go̱o̱r ba jɛ ɣöö rɛy jaakɛ jɛn go̱o̱r la̱t ba jɛ lo̱k. So jakä gaat Nuäär kɛ ɣöö bikɛ thil lät. Kɛn Nuäär tin kɔn ila politician i̱ bä dual kɛn kɛ ɣöö moc kɛn gaat Nuäär kɛ lät bä gua̱th daan ti kɛn kɛ lät. Daan a guic ɛn ɣöö ram mɛ mi wee position mi di̱i̱t wee jɛ jek. Ɛn ɛ mua̱a̱c moc kɛ gua̱a̱th, you know. Dɔ̱ŋ dɛr ɛ wee ɛn ɣöö bɛ wä ka̱n ɛ kɔmdä. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ kɛn position dan dɔ̱ŋ dee ram di̱i̱t mɔ dɛr ɛ guɔ̱m dɛr ɛ jɛ rɔm, but ti ŋuɛt tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dɛr position mɔ dɛr jɛ ka̱n kɛ ɣöö dɛr wec lät ikä ba dhil penɛ. Jɛn mi lat la lat kɛn tämɛn ɣöö mac lenyɛ galam. Nɛmɔ bi kä decni. Kɛ ɣöö mi ɛ dec mi dɔ̱ŋ mi kɛn gɔ̱a̱r kä jɛn ɔ tëëkɛ position ni di̱i̱t mi ko hold. Cɛ bi nhɔk ɛn ɣöö ba position daanɔ tëëkɛ jɛ ba jɛ ka̱n. So bɛ lar ɣöö mac lenyɛ ŋu, lenyɛ galam. Mëë ta̱a̱ny ni yɛn dɔɔr ɛmɔ rup ɛmɔ cia ti thi̱n. So we should enjoy, you know, the fruit of our struggles. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ kɛn a lar kɛ jɛ. Kui̱ kɛn ɣöö kɛn ci kɛn ciaŋ Nuääri ci kɛn ɛ pa̱r wi̱c kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni. Ɛn ɣöö ŋuɛ̈t ɛ kɛn i̱ tin kɔn lat kɛ ɣöö ɛ kɛn rɔm wec cuɔ̱ŋ ci kɛn ɛ kui̱c. Ŋuɛ̈t ɛ jɛ la cuut cieŋ ɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëë duɔ̱ɔ̱r mi dee ka̱m ŋuɛ̈t, dee ka̱m ɛ kɛ ɣöö dɛr ɛ wec dɛr ɛ jɛ lät ikä. Gaat Nuääri ti ŋuan cikɛ thuɔ̱k kɛ certificate ni, cikɛ thuɔ̱k kɛ degree ni, mastery, ɛ wänɛ kɛ PhD, kɛnɛ doctorate, ŋot ɛ bä. Cikɛ lät ci kɛn ɛ jɛ guänh thi̱n kɔn tekɛ thi̱n. So ɛ struggle mi di̱i̱t, you know, mi ci wä guic jɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n a cuc gaat Nuääri kɛ jɛ. Ci gaat Nuääri ci kɛn lät ci kɛn ɛ jek ro̱l Ethiopia, ci gaat Nuääri ci kɛn lät jek ro̱l South Sudan. Ko̱di, ala kɔn Nuääri ciaaŋdan ca ciaŋ mi go̱l, ci ciaaŋdan cɛ bɛc, mi wä kɔn kä thuɔ̱k. 'Cause ci kɔdan luäk kam ni kɔn. Cäŋ nɛn yɛn tämɛ ni kä social media ca gaat Nuääri luäk. Ɛn dɔ̱ŋ ni gaat Nuääri luäk la guic in ɣöö ŋakɛ bɛ wä leny run. Why do you care ɣöö bɛ ji̱ leny? Mɛ nhiam, Mi ci pith ma bɛ la mi gɔaa kä ji̱. You don't know kui̱ ji̱ duɔ̱ɔ̱p ti nhiam ni ram mɔ dee wi̱i̱ a luɛk duurun. So for that reason go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn raan luäk kɔn it kɔn la Nuääri ci kɔn gaat Nuääri ci kɔn dee jak ɣöö dee kɛn lim ni na kɛ yio̱w. You know, bi raan bi moc kɛ la̱t ɛ cɛ mual kɛ yath piny nhiamdu. You know, nɛmɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ i̱ bi kulɛ moc kɛ la̱t mi bɛ yio̱w ti tɔɔt bɛ kɛ jiäk thi̱n. So nɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ rɔ̱dan nyɔk mi jiɛc kɔrdan kɔn i̱ kɔn cual Nuääri. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn duɔ̱ɔ̱p i̱ la Nuääri dɛn luäk kɛ jɛ nyuaak kɛn cual kɛ nyuaak kam ni kɔn kɔn ɣöö dee kɔn la̱t nyɔk. A dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱r nɔ dee kɔn ŋa̱c kɛ kui̱ ŋuɛ̈n tin kɔn cuc ŋuɛ̈n tin ŋuan tämɛ cuc kɛn raan ɛ go̱r ɛ bɛ wä dec kɛ ko̱ mi dɔ̱ŋ cɛ thil la̱t. So what else can't you do? You just simply have to join dec. Bi ji̱n wi̱i̱ a dec. You know, kä dec one thing kä ruaadɛ bi jiäk ɛ thi̱n. A jɛn ɔ bi raan näk kiɛ ba ji̱ näk. So mi dee piny tëëk ɛ ko̱ri jiäk ɛn ɔ di ji̱n dec, but mi ci piny thilɛ ko̱ri, yes, thil problem lɔ di ji̱n dec kiɛ di ji̱n police kiɛ ɛn mi go̱r mɔ dee ri join. But lɛ diaal ka thi̱n. Riɛk ni ɔ dɔ̱ŋ mi thilɛ ji̱ capital ti dɔ̱ŋ dee la̱t dee ri tuɔk jɛ, yes, la bɛ jɛ. So jɔwä mɛ go̱r jɛn wä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mɔcɛ gaat Nuɛr mɔcɛ kɛ la̱t mi tiɛn kɛ la̱t cuarɛ kɛ guic lɔrä baŋ a kɛ ci cuc.